айналып қалдым құралсаң, сөйле деп бізге ұйғарсаң, бұл тойдың көркін айтайын, ай той болады дегеннен. Халыққа хабар таратқаны, ат жүйрігін жаратқан, әшекейдеп жасантып, отауда тігіп ақ жапқан, байрақты тігіп ат шапқан, ай жыршысы болса жырлатып, аламан басын құрлады бей жақсыларға тыңдатқан. Тартысы болса тартысып, айтысы болса айтысып, бұ да тәуір боладың, ай қыз жігітке тыңғаттан. Жиналған топтың құралын, ай жыршыдан өнер сұрадым. Сұрағандарың сөз болса, қалағандарың біз болсақ, қандырайын көптің құмарын, ай шын шабытым ғой келгенде. Ағыным тастай аударғаны, ай мен қайнар өзен бұлағым. Той адамның қазынасы, шоқтанып неке қиылған. Ақ құйрығы деген бар, құлақ қойсаңдар келеске. Адам ата шоқтанып, ай қау ананы алғанда. Есір әйелі Микаэлі, ай некесін қиған періште. Қиырдан ешкімнен қорқып тыйылман, біраз ұлы пайғамбары Хадишаны ай алғанда. Ақ текесін қисын деп ей Жәбірейілге Алла бұйырған, сол себептен неке қиылған. Қыз бала сізге айтайын, жұрт жинап қызық той өткен, атымтай жұмарт салған жол, бақыт пен дәулет қонған жол. Қарғыма қаттай сәнденген, әуей сөйлесе сөз ғой пәмденген. Тотыдай құстай таранып, бойыңды түзіп сәнденген, өтейін деп те отырсың, ай балдырлы балқаш гүлдерден. Абайласаң аяп жұға, ай дүниенің гүлділісіне. Ренжігенің бақытсыз, мақтаман адам кісіңді. Риза бол анаңа, ай мейхнат етіп те сақтаған. Тоғыз ай он күн ішінде, ай дүнияға сені шығарды. Бұл күндері болғанда, дүние аша қызық деп, күйеуіңді күтті құрметті. Ай құрметтеу дегенде міндетті. Саламат есен сау күнді, ай аманда осы бай жұбаңа. Шалқыған шалқар бұлаққа, риза бұл жарқыным. Жырымда еді ғой сақтағаны, ай арқасы құрғыр қызғанда. Жорлай бұттай қаптағаны, ай ұйқастап барып бір тоқтайын. Қатты да кетсем қайрылмасы, ай мен басы қатты ғой ақтабан.